mis chun gruchtáil na chu duine. Oh, hello, cecha bhfuil sib, bhfuil go má? Fáilte ráis. Inne ba mé sponsív cecha le báir chest rinne má inne, agus tá se cin anús chest, ach tá bhí mai gimreirt á leis duine seo, níos an cén tantar ach tá mis gur Steve a chuir. Mail sin tá mis gur, a chuil sin go má Steve. So, tá an sponsív cecha le ra dhéana inis. Tá se lí ach uaireanta iompain se amach dubh, so má hagann se amach lí ní léirad mícheart lei sin just a chuí a hagann se amach. Ach, Steve, bí cleachta mar cáime siad an rud inis slán. So, cámuid a spás aáil. Má réit amach spás. Ja, téimmuid seo, go leis a loch. Ok, chéadrid tá tú géire duine ná tá tú géire fáil armor stand, din páil sa tala, agus a sin, tá tú géire áil cinál díadach, mar no. Ja, tá sin díadach bháin. Agus tá tú géire an chain helmet seo, tá tú géire áil agus a chur an armor stand. Now, bhfuil tú is survival, tá se an dachar chain helmet nó an chain armor áil, so malmin mise a seo dhéana is creative mar tá se an dachar chain áil is survival agus ní churach mis ar chessboard a bhah chain amsa ar survival, so they're not creative. Barlam saying they're creative mar háchtú an Tom lug. Tá mis really gur a chessboard hína ach ní man an chain on. So tá mis duna creative mar in foggy in mission a really seo lug a creative mar chuigach se piece of fodder na really all. So tá mis duna creative. So a rud a rinne mud in sin, rinne man piston agus chur ma sísa agus a chain. Tá se lugged into síos mar seo, so tá se an chain, tá se is just a block, so brandin se cinenne agus le chessboard. Agus uair iompain se amach dubh mar ach má iompain se amach lí ní léirthúd míchear lei sin just a chuí a Harlan se. So tá man gur beidir masú chánaí ina timppla leir deachmad Court Stearns, Kermuds, sin na cairacha, spéidirs cinál mar rud an báward. Mar sin, an rud really agus jachamuid carpet. Jachamuid rud just le an tala a brandú níos áir. Ní gachad é masú chánaí in air, tá mis sé just a seo. So, mar rinne na blána, mar sin. Agus cinnamud cinál masúchan seo timppla leir. Just mar sin. Picturí scarad gur Tá tú nána éon masúchan atá a gur ní gachad cópáil muchan a sin a rud is tábhachtach fi an chessboard ná an block sa lár in seo, so má bhrí sin mis sin staide in seo. Sin an rud is tábhachtach le an chessboard. Sin é cinál mu chessboard is cinál báir chess atá. Ní bhranin se mar iompain se amach lí ach iompain se amach dubh freisin. Tá tú ná duine dhéana ní bhranin se sin cos le duna just tar má chluigean cho Steve eile. Tá má Eddie hurtar. Eddie. Ní leon Eddie ar. Fáirid a chéad scipaí Mailí, get a zilla. So just muds pretty kids.
Dyna siar hyn. Ok, ni mynd yna na chosa egal. So, sin é an machon trouser chur mar ní bhrealann se go má ar mid se an sin. Chur mar am hí. Ok, ra sin ógur. Sin é an báir chess, ban tre las mála. Tásúla am gohain sib tanna bheas an bhfíseán seo. Fág like agus teachtarach híos. Weimse agus go Steve, slán!